Tusa déana sin seo. Na bíoh fáte sort. Ní bhairt an go deog. Tá me an ráileat. Ja, well, mátá just lig dom imacht, okay? Níor mé tadal éon duna faoi seo. It's fiddlin lana traig mar gochtúir agus a chuir agus ba chulahort mar a bhí. Tá sam go níos múna sinna gceist. Tá sam go naidan tú hain freisinna. Sinna fágúil men seo. Té, Gerry, ar bhála déon just scuilm. No míle tú de híl. Tá muid sábháil sin seo. Ní lánach muid hain. Look.